Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde GK serial. Duniyar mazé beca beci manúic tuañgor asé, ar kissú manúic gorif asé. Hár ekzone saá de tuañgor óibolla buliyóre. Tuañgor óibolla beggínottún arzu lage, beggíne kucíc ó goré. Hodúne hálali torika loiyóre tuañgor óiye de asé, ar hodúne hárami rastaré afnaiyóre endilla goríyóre tuañgori óiye de asé. Tóile gorif tákibolla buliyóre honíkkattún mone nohoó, endilla manúic ínolla buliyóre ekkán mesal. Ek zagar mazé ekkán Islamik eskul accíl. Islamik eskul hoóde ínor mazé ziín niki ticar ókkol éçe raké, íno zetará Islamikor babote zetaráttu nolej táke, zetará dinor babote kissú sine, kissú zane, endilla ticar ókkolóre Islamik eskulor mazé raké de. Eddinna kalasor mazé fuainde ticarottú fusár gorédde, "Mastáb ze duniyar mazé manúic hodún tuañgor, hodún gorif, endilla kiyólla óiye? Zetará tuañgor asé, ítara foicá fori loiyóre endilla telali, zulali hái, endilla cúndor goríyóre tará zindigi guzarer. Ar hodún manúic goribi hálotor mazé, dukkór hálotor mazé zindigi guzarer. Allah taalaye endilla onniyai kiyólla goijjé?" En hoiyóre estudent ókkole ticarottú fusár goijjé. Ticare juab dedde, "Aiyédde háliya tuáñrar ekzam óibo, tóile tuáñra ekzamor toiyari loiyóre aiccó. Éçe ze niki ek nomborot fas goríbo, bála nombor loiyóre fas goríbo, ítarare bála inam diya zaibo." En hoiyóre fuaindóre cútti de félaiye, fuain giyé goi, fuainde estudent fuain ókkole ekzamor preparation loiyóre, toiyari loiyóre, tarfor din ekzaminecon holor mazé thaim mutafek foóñiccé goi. Ítarar ekzam cúru óiye, lastottún ekzamor rizalt ziyán niki niyalai diyé, yíanor mazé ze ek nomboror mazé niki fas óiye, ítare uggúa thiañ diyé, ze niki dui nomborot fas óiye, ítare duwá thiañ diyé, ze niki tin nombor fas óiye, ítare 500 thiañ diyé, ze niki ekbariyó fas nóiyo, ebbe ziro, ítare 10 thiañ diyé. Di baade fuainde báfedde, "Mastore to añáráre yían onniyai goilló, ze ek nomborot fas óiye taré na 10 thiañ diya foittó de." Tóile zetará niki ek nombor, dui nombor fas óiye, ítarare hom thiañ diyé, ebbariyó fas nóiyo de, ítarare kiyólla thiañ bec diyé, en hoiyóre fuaindór dilor mazé yían waswasa aiccé. Thiañ donor baade mastore hoódde, "Tuáñra thiañ iín loiyóre bazarot zai, zattú ziyán kinto mone hoó yían kiniba, zattú ziín háito mone hoó iín háiba, thiañ iínre hósta goríba, kintu aiyédde háliya tuáñrattún iínor hísab diya foribó." Estudent fuain giyé goi, zonor baade ítarattú zattú ziín ziín lager iín gorí thiañ foicá hósta gorí félaiye. Tarfor din eskulor mazé aiccé de héçe mastore fusár gorédde, "Tuáñra thiañ hoçé hoçé hósta goijjó de hísab diya foribó." Foila cúrur mazé hoódde, zaré 10 thiañ diyé, ze niki ekdom fas nóiyo, ítare dhaikké, "Íkai, tui thiañ 10 thiañ hoçé hósta goijjós hísab de." E zoledde oinor uore zibá niki horiya asé, gorom horiya, horiyar ibár uore tíyaiyóre tottú 10 thiañ hínor hísab diya foribó. En hoiyóre ítare héçe tíya goráiye. Íte hoódde, "Aññí 5 thiañr kela loiyí, 2 thiañr iín loiyí." Engorí gorí íte buk loiyé, 10 thiañ yíanor ítattú hísab dite ekkán minit foijjonto laiggé. 1 minitor bútore íte gorom horiyar uore tíyaiyé de yíanor mazé ítar théngot hoddúr zoli giyé goi, furi giyé goi, íte lami giyé goi. Yar baade hoódde tin nomboror fas óiye de íte ai. Ítare 5 thiañ dil, íte yó gorom horiyar uore tíyaiyóre hísab diyé, ítattún adá minitor bútore hísab diyó giyé goi. Engoitte goitte beggínor hísab loiyé, zaré niki 1 thiañ diyé ó, hítare yó hoódde, "Tui yó aiyóre 1 thiañ keén goijjós hísab de gái." En hoi ítare zettót gorom horiyar uore tíya goráiye, íte hoódde, "Mastáb ze, 1 thiañr baggula hái de ze." En hoiyóre íte lami giyé goi. Tóile ítattún eddúr lamba kessú hísab diya noforé. Híyar baade íte hoódde zaré niki 1 thiañ diyé, íte toó ek nomboror fas óil, íte hoódde mastor sábe toó gom gorí bálai goijjé añáre, 1 thiañ diyé de yíanor mazé. Zodi añáre yó 10 thiañ dito buliyóre añár théngo furi zoli zaito ói de no niya, añí to yíanottún basi así. Tóile maistore mesal yían diyóre fuaindóre hoódde, hailla bínna hácor kiyamotor maçór mazé zettót isab kitab ókkol manúic ókkolóttu loibó, manúic ókkol nizor gámor mazé nize bácibó kiyamotor maçót, beil hoóde yían matár korib korib aái zaibói goi. Ér somot mazé manúic ókkole hoibó de, añáráre faisala gorí noóile jonnotot de félaito, noóile jahannamot de félaito. Mazé háli kéla rakí diyé, yían to bicí oboddac ói giyói goi, jahannamot toró to eçé azab bec lager, manúic ókkole héndilla hoibó. Ei thaimor mazé tuáñgor ziín niki asé, zetará niki Allataala dán doulot bec diyé, ítarattún isab kitab lamba óibo, ítarallá cómo bec laibó. Zaré niki gorib banaiyé, zattú thiañ foicá nái, ítattún isab kitab ó nái, íte jal se jal hom cómor mazé ítar isab kitab ói zaibói goi. Yíanolla buliyóre gorib fororé Allataalar ki asé de, rahámot asé de. Nobi alaihissalatu wassalame yó goribore bicí fosón goijjé. Étolla buliyóre zetará niki goribor hálot loiyóre bicí perecanir mazé asé, ítarare hoiyúm de, meérbani gorí onorá ocánti noóiyo. Allataala onoráre ze hálotor mazé raikké, é hálotor mazé Allar cúkuriyare adai goró. Bout mikká de asé, endilla mozid video faito mone táile onorá ei GK serialore subscribe goríyore share gorí diba. Allataala añáre óite onorá beggúnore iman edde amale duniyattu banai zaibolla buliyóre toufik enayot formouk. Amin ya rabbal alamin.